Ka hun pâk ui, ka hun pâk ui. La hepina ka mu hin, la hepina ka mu hin. Nangma lungsiatna khut a pat. Hun hon pauchapna neitu ding Upa Genzathang, bialtu upa, ko ta. Pauchapna nei tiu. Lalpa, lungsiatna ding ka Pa ngai tak tak Pathian, tuni hun hi hun sawt tak a pat khan, Lalpa, ka thei dan dan lungtuang ka lu. Hile Lalpa, bangtin dem le kei pua a, thil haksa tam tak thil a man ahilo le, thil chuam chuamte, mawlawkna chuam chuamte tung thei zing in, nangma lei veng le pia a, la chate pauchapna la ngaitha, zia hun kipak um tak mai hi tuni hun tak ah pan thei ah lei pui mai Lalpa Pathian, nangma thilbawl theina, nangma hatna hi ziakin ka kipak ma mau leh kei kipak thu pen ahi. Nangma'n tuni zia nungak Thianmawi thâkdawna program hi Lalpa Pathian, thil kipak um tak ahi gual in, mihem in zi leh cha neina hinle Pathian doilo dan leh mihing nu leh pa doilo dan ah ti leh, ahilo Lalpa, haksatna chuam chuam ziak ah thil hitheilo le lam ding lai in, zia tawhbang hi thâkdawna program doi um tak mai tawh, nangma min thiangtho pan ah Lalpa Pathian, zia hun lopi tak hi mang thei ka um ziak in a vêl leh kei kipak thu ka gen ahi. Nangma'n zia hun sung ah kimang ding a zosia, bangkim ka bawl zosia la lopina hi a, nangma doi gual hi a, malsawmna ka um thei ding lungsiat tak in ka hunteu hi nangma'n ei vop thiangtho piak a, kolam sung lam ah thilsia thil zat chuam chuam, mitphet lo kaltung theite lak ah ei humbit a, Lalpa Pathian, nangma'n ei umpi dingin bangkim la khut ah sak in ka Lalpa doi tak Jesu min in la panpina ka don uhi. I program a ban in chi zom phot hitin, dan leh bang bang em le bawl neu neu le hung nei mai thei ka hi. A bang chu le zaw chu i bawl masang in, vaidawnna thu Pu Thangliansoi zawlpa, ama hun mang dingin va ko ngal phot le phat e. Kipak a um a, tua pantu ti le, a hung masa pa kha tawh ka lungthim guk tak ah chun kitheng leh ti bang hi ka ngaidan a hung hi. Kipak um ka sa ma ma a, chanunu Thianmawi, ka zawlpa Lianthang leh Hatning, chanu a lian zaw, chanu pani bep nei in a lian zaw hi tuni hun ah Pathian dan thiangtho ah thâkdawkna nei ding ah kochuamte leh mipite leh a nu pate, a bekhumte haw zosia leh insung tuaite haw'n guanggalna in a neite haw zosia chu Lalpa'n a tak in ei vak chansak ta. Ei puitu leh ei lawtin piaktu Pathian, i Pau Pathian chung ah chun lopinate, chawihoinate a masapen in i vak pe masau hen la. Kipak um ka sa ma ma ing a, ti gual a dan thiangtho ah chanu thâkna hin kei le Pathian lungsiatna jal in a nu'n a na beisan zaw nung in Hoifel kha zia tak biakin a hin kum 2018, 2nd October a khan thâkdawkna ka vak nei a. Thianmawi hin neukhat vai gei deu hiau in October tarik 26 in a vak nei kit a. Ka kipâk ma ma ziang a, kei chu ka vak ngaitua tak ahileh, insung lam dawl ah, zawl hina dawl ah, zia bang khat, vaidawnna kiti thu hi bangmacha tik ah ka na gen khâk lo, bang gual a gen ding hem ti le ka het lo. Hiziang leh le Lalpa'n ei pui dan dan in ka gen taphot hi vaidawnna thucha dingin le ei na sân piak mai leu chun ti ka nuam a. A ziak chu, mipi lak ah khawti lawm ah va kiding kha lo ahi ziakin ka kipâk a. A gamla a nai ah hungte haw zosia Thianmawi kithâkna ding ah, Pathian min lopina ahi ti ah, ngainatute haw zosia, Manipur lam a hungte hi, Jiribam lam a hungte, Delhi lam a hungte hi, khoi lam khoi lam hi'n lang hi ziang ta leh a lawi a pai ngaite, kochuam mipite haw leh, a pi a pu dawl, a tu a chate haw dawl, zosia a hung uap ding a hung khawmtute haw zosia, insung lam kai a pat in le, keima lam kai a pat in le, la leng ua chung in kipâk thu ka hung gen a, chibai ka hung bûk hen la. A mal mal ah chibai hung kibûk seng lo ding ahi ziak a, keima lam kai a pat a zia kha ka hung gen hi. Tuni hun ah zia gual hun pha leh hun hoi tak mai vak petu Pathian hi a lopi e. Ama hi i muan ngam nâk ah, i bel nâk ah chun Lalpa'n ei â ding ah thilpha chu ei siam piak ngei hi ti hi a kilang ka sa ma ma ziang a. Pauchapnate haw dawnhutu chu Pathian ahi ti i he ua. I programte haw bul pan thei ni va kum ua, a nung lam ah program hung mang dingtute haw zosia'n le kitup tak leh fel tak mai ah a hung mat to theina ding un, tuni hun a Thianmawi kithâkna ding ahin, Pathian lopi hen lang eimau kilopisakna hi zaw lo ah, eimau lamkai ah bang hem ti khat ah, i ti dem, Pathian oilo zawng leh Pathian doilo lam zawng deu ah i sukkhâk uh te haw a um khâk duai ahile le, Pathian in ei ngaidam ngei dingin ka kinepna lian pen ahi. Ka chanu nu Thianmawi hi kei le ka chanchin va kigen gen ta leh ei helo kuama um lo ding hi a, kiman lo hel duty a kuan sek ka chang ah um ti haw hi ka hi. A bangma va khi piak dingin le ka kiholimpi man pua, ti tiang khawp ah in, bang zui ziang ta'n le le, sum leh paite haw le va kiti ta'n le le, tu hi tarik 26 bang hi ziakin law hi le hung lut nai chet pua. A bang zui ziang ta'n le le, ama, a mimal ah cha hin gen di donation le ka ti piak pua, ka kipâk etsakna'n zia cha hi eng san piak ka nuam e. Zia chu kei chan, kei hun ka vak mat zaw hi mai leh pha di e, a tinglo kei lamkai a pat ah ka gen tinlo a um mai leh ka nung a hung za thuak dingte haw hi muan um thei khop mai ua, amahaw'n le hung gen piak mai leu pha di e, ka kipâk e. Kipâk um a, vaidawnna thu i vak ngaitha ta. Tuni a in mi chuam talua lawm lawm le mêl mu in ka vak nei chet pua. I kihechil thei ma ma a bang a, um zi chu mi chuam talua le um lo in a kihe sâng in, tawhbang hun mang khawm i ziakin, kipâk um lam in ngai tin. A bang chu hileh, in neite lam hi introduction vak bawl masa le hin, a nu leh pa lungsiat in dim piak le. Thianmawi nu leh pa, a suapite kha, a suapite hi, Jenny Lamhoi, a palai pang a. Chuleh, tangval Felix Damlalzem hi zia khan a ding a. Thianmawi suapi, ei haw ka gen kha, a nu leh pa suapite lo in. Zia cheng kha amau inkuan hi a, a la kichukpi ka en la. Chuleh, tuni a mo thalamte haw, insung mite haw, a nite, a pute haw leh a dang dangte haw kha a um thei si kha hung dinpiak leu phan e. A suapite haw, a chang chang in vak kiko di le in a buai um a. Pa um e. Chule, mo nei di lamte le i lak un a hung pang thei u, kipak um a. Gam gamla tak i kipat in, Manipur lam ah kipat in hung bang bang in, tichun tuni a zia hunte haw le hung matpi thei u, mo nei dingte haw le Pathian min in chibai bûk a. A nu mo nei dingte, Tangval Chinnunsâng nu leh pa hung dinpi leu kipak um. Kipak um e. A la chu le, a suapite hung pang thei um diam aw? A suapinu ahi. A pau tawh, a chanu, a chate tawh ma, a cha tawh hung pang thei u, kipak um a. Chuleh, mo nei ding lamte, a pi leh pute tan lang, chuleh dang dang, mo nei ding lam ah kipat hung pang theite haw, lungsiatte hung dinpi leu. Kipak um e. Upa Dalkhoeng kha ding man pua. Kipak um a, tuni i hun mat uh i thaveng tak in mat guai tiu in, a puitu i chung thiam khel lo ding ka hi. Zia chun, a hun mangte haw'n le thiam tak leh thaveng tak in hun mat guai tin u, i umnau hile a lum ten a, a kiup ten a, bang chu hile le haksa thim le le, tawm ngaisua ham ham i tiu in, a kizap utte kha le la kizap mai i tiu in, fan le um dik pua. Zia chun a mun leh mual chungchâng hin haksa thim le le i program mat uh hi a lul a, zia chun ngainatna tawh um khawm i ziakin theitawp ah tawm ngaisua ham ham dingin i puitu hina dawl lam kipat in ka hung chia masak ei. Le tu'hin in nei lam ah hun mangtu ding Pu Siampu, a hun pe ngal le hung pang e. Zia zaw phat chuleh la sa dingin Pi Kimboi kha a lemchâng thei chun a la kiging lo le pha. Kipak um a, tuni hun ah ka naunu Thianmawi thâna ding chung ah mipi zâkpi la hung khawmte haw hi nu leh pa, insak inthang hitaleh, kochuam ti tâk lo, YVA khanglai hitaleh, hun chuam chuam ah hungte ziakin a masapen kipâk thu ka gen len la. Kei le dan ah chairman pa gen gual in introduce bawl ka tin uh. Keu pate hi unau pasal pali ka hi ua, numei pali ka hi ua. Tu a hung theilo hi tampi ka um u, mun chuam gam chuam ah khawvel buaina ziakin, a bei hi pasal lak ah hin pakhat ka bei u, numei lak ah hin pani ka bei tau a. Buaina ziak a bei le ka um u, damlona ziak a bei le ka um u. Kei ka hileh a lian pen pa cha a lian ka hi ziakin, kei ka hung ding zaw ahi ti chule mipi lak in ka vak gen hi'ntin. Chun tuni hun ah ka pa neu in zia gual a chanu tha thei ding ah, hoi deu ah a pan ziak hi bang ziak hem ti hi ka ngaitua hi chun thupi ka sa ma ma ziang a, Pathian jal ahi ti hile, ama kiang in ka gen ut a, ama kiang in kipâk thu ka vak gen kit hi'ntin. A Thianmawi ahileh ka neu lai, a neu lai kipat hi 97 tulai pau leh thaw thawng gal kha ta. Amau hi zia lam kai in a hung jam dak ua, keu le a ning thi ching ka um u, ahin keu zia khan gam ki mun ka jam lut u, ahin ti vak gen ding dawl hi le ka he diak pua. Ama le ka kipâk thei dan chu zia gual ah Pathian lau mi, a nu leh pa za mi ahi ziakin zia gual ahi hunte haw hi nei ah, Pathian dan thiangtho a hung nei hi'n a ti hi ginchâkna'n ka nei ziakin ka va gen ahi. Tuni hung khawmte hi ka hiu leh, ka nite haw hi a neu pen tawh, ka ni a lian pen chate nupa'n tawh, ka ute nupa'n tawh kei ka hi ziang u, va het thei ding ah chun, ahi chu hung din piak leu pha ni. Kipak um le chu kitun la. Gen thiamlo hi ziakin, tu'hin Thianmawi ka naunu le vaithâk nopna neucha ka nei a. Thianmawi in le a zi nei, pasal neina hin, ka vaithâk ut pen chu ahileh, nu leh pa za thei, nu leh pa hetthiam thei chun, thagau mi insung mo, Pathian he mi, nu leh pa insung vâk thei mi, insung maichâm siam thei mi hi dingin ka vak vaithâk hi hen lang. Gen thiamlo i hi ziak ah chun chan chung chai ka tin, gen thil gen val kingai tam i tiu, ka kipak e. Kipak um a, khut bet haw kha le ahi thei vek ahi, kithawl vek ahi. A beng ut ut khan bet eng sek di a. Nang beng a tin chu kisawl puai ti ve. Ahinla, khut bet haw kha zalen tak in in a pai leh bet eng thei ti kha va he le hin. Le tu'hin Pathian chawihoina la sa dingin Pi Kimboi va ko tiu le. le chun Pathian malsawmna ahi. Zia in la Lungneilo in, nangma Lalpa chial zing la, aman la dam sung in hun pui zing hen la, dam lai ni kipak dan hun zui zing hen. Lungneilo in, nangma Lalpa chial zing la, aman la dam sung in hun pui zing hen la, dam lai ni kipak dan hun zui zing hen. Insung nuam siam ding, cha le nau malsawmna dong la, lumantam dingin la bung channa, a phatna bu in hung chang in aw. Zia in la, lungneilo in, nangma Lalpa chial zing la, aman la dam sung in hun pui zing hen la, dam lai ni kipak dan hun zui zing hen, dam lai ni kipak dan hun zui zing hen. A um ma ma ing a, a thiam ma ma ing a. Thianmawi nu neu ahi ma kha. La sak thiam lam chu ken le tu chu ka he phat ahi. Thiam khop mai, chung in kipakthu i va gen hen lang. A ban a hin pute hun pia tin, chuleh dan a ka gen gual a khan hun awng kiti pen kha a awng talo lawm lawm ing a, zia chun hun awng kha hung hong lo ding ka hi. Zia hun sung ah hun mang nuamte khan lo theilo mang ding um ahi chun hung etsak thaw leu chin tin i va kichial thak hian la. Chuleh i program ah khan a um khel pua ahinla, kilawm lo le hi pua'n tin, mo neitu dingte le i lak in hung pang thei u dan leh gen nop a nei ui chun, hun chawm khat hung pe ding kei ti kha ka hung hetsak lawk hileh phan a. Tu'hin pute hun pia tin, zia zaw phat chuleh kochuamte hun in zom to ngal leh phan tin, pute ko tiu. Kipâk um a, tuni hun mantam ei siampiak ah hun pha ei pia i Pa Pathian, a masapen in lopina pia'n kipâk thu i gen masa hen la, la leng un chibai ka hun bûk ahi. Tuni hi tununu ka suapinu chanu chung ah pute hun lo thei ding ah Lalpa'n hun a hun hei a, kei le dam ah ka vak um kit a, tute chanchin, ahiloleh kipâkna thu, ahiloleh vaithâkna thu vak gen thei ding ah ka vak um mai ding hi chu ka chan gual lo hi in ka he. Hun hung sawt kha mai thei, hun hi tai mun talo lawm lo mu. Kimang zo vak talo khan a, chawmkhat hung leu deu tiam ke e, pute hun lei piak ngal u leh ka gen thep tawh ka gen thep lo tawh hung kizat di ahi ziakin, hiti hin ka gen khial le dan ah, insung lam vaidawn tun a gen gual in gen khial kha ei le het piak lo dingin, tuni hi tununu chan, kiang ah kipâk thugenna leh ahiloleh tilkhawna thugen di himaleng, hiti hin ka hun pan nuam a. A nu Nining hi keu â ding ah chun ka pianpi ngei ngei. Keu hi unau, ka nu leh ka pa hinsa hi mi pagiat ka hiu a, pawsal pani leh numei pagup ka hiu a. Zia numei pagupte lak ah chun pawsal hi a lian lam ka hiu a, numei lam hi a pawsal nina kipat in a nuai lam sia hi numei ahiu a. Nining hi tuni a i thâkdaw ding uh Thinmawinu hi a pangana ahi. Pathian jal in unau, Pathian in damna ei pia, ahiziakin ka dam kim ta pua a, pani in ei le beisan tau a, a pi leh pu'n le ei beisan tau a, pitek leh putek in le, zia hi ka vak ngaitua leh, tute haw'n kochuam dan ah biakin hong thei ding ah, pawsal hung nei thei ding ah hung um mai, thâkdaw thei ding ah um mai chu ka ngaitua leh, kei le ka kipâk ma ma zing a. Ka naute ting ka tin, Thangate nupa, Niningte nupa hi vak gen be nalai vak leng, Thanga hile la vak het u chun, a khenkhat chun a he le um khan la tin u, ka nuteu hi unau ahiu a, unau kichêng tawhbang ahiu. A phung le bêl chun a chuam chuam himaleng unle, pute ngawi ngawi cha ahi. A bêl lam ah chun ki unau chên ti le hen le kigen sual lo mai thei intin, tichun i hetna tângpi dan deu in vak gen leng ka ut a. Zia ban ah chun amau hi ka tute hi ei lungsiat lo chu a um pua a, ei ngaina lo a um pua a. Kei hi pu le ei ti kei lo, he pu ei ti tho a. Zia bâk chun ei vak no chuainau hin Niangneipu ei ti nalai, bang tina hem Niangneipu chu. Ka tute hin zosia'n Niangneipu ei ti u, tu a nungâk a um lai, Ziani lawi, Vâkbawi lawi hin le Niangneipu ei ti u, a lungnat un le Niangneipu ma ma hi ei ti sek u. A khoi tak hem eng me tu Niangneipu ei ti u diam ka he pua. Ei no chuainau hi in ka he. Ka kipâk ma ma. A Thanga zing nasan hinle, U Gen ei ti kha kei lo. Tu hi ei ti bep ahi. Ei ti le le nopsa lo ka hi chu. He u ei ti. A suapi a pianpi ngei ngei hi ei vak ngai ziang uhi. Ka ngaitua leh, unau lak ah chun mi vangpha lawi le hi ding ka kingaitua. A pute lamkai chun le ka vak kingaitua leh, mi vangpha tak hi in ka kingaitua. Tu a umna laite haw, tute haw hile, kochuam dan a thâk thei ding hin kisiam u hen lang, kitha sau sau leu ti hile ka duh thusam nalai a. Ahiziakin eima ti thei dan chu le hi pua'n tin, a bang hileh, zia lam ah chun amau nu leh pa ting ka tin, Thianmawi nu leh pa â ding ah, chanchin ka kilaichinnau ti diam, ka ki unaunau pakhat nu khat hin ka hinau ka vak gen hi hen la. Zia lai lak ah tak ah chun a kâl ze, tuni Sasâng nu leh pate hile gam gamla tak ah hung tung ziang thei ka vak ti leh, amau kha le hung thei tei leh aw ti zia thu a kihet lai ahi. Ken le a gûk tak ah chun Lalal hile ka ngaina ma ma ahi. A mêl le vak mu le ka ut a, amau le a masan Pathian min in zana salam ka vak bawl masak hi hen la. Kipâk um a, tun zia gual tabang ah tununu nungâk Thianmawi hi hiti hin vak kigen leh, ka gen phatna le hi kei lo in a gen pha'n ei ngai kiu inla, keima mu dan tak ah a kam sung hile a kham kham in keima â dingin pha tawk tawk in ka he. Ei vak ngaina chun a dangte haw hile mi kisuang la mi hi in ka vak he. Chun a le lam ah nu leh pa hi a za bawl thiam a, kikhopna a ngai poimaw a, zingkâl devotion hi a peng puai ti chu ti thei ahi diak puai, mihing hi ziakin peng talo lo ti leng la, 20, 30 vel chu a kikhop lo leh hi ham chau ahi. Zia gual tabang devotion hile poimaw tak ah ngai a, ama kham tawk tawk ah Pathian a la ngaisak ah, Pathian a la he mi ahi hi. A nu leh pa hile vak gen kual kit vak leng, a nupa nu kiho thei ma ma zing, i va chia ahileh, nêk ding hi ei vak bawl piak u leh, nang u in ahi i um leh i thadam pen hi ka ti sek a. Nuam ma ma i mi ho, mi pawl dan nêk leh châk hile kei â ding hin a special hi ei vak bawl piak deu sek nalai bawn sek u. Hiti tuk chun ngainatna gil tak hi ka tute hin ei vak nei u. A dang dang kiang ei le ka chia ahileh, mi pu tâk lo hi ka bang thimna chu ka tute lak ah hi ka chalpâk ma ma zing a, ka lopi a, ka kipâk ma ma a. Zia le ka tute, tuni zia tak ah chu lote chung ah hile ka kipâk khop mai a, tak ah naute tute haw ching le ka kipâk a, kipâk thu hi ka vak gen a. Zia gual ah chun ama kham tawk tawk ah Pathian ah a la kimatchâkna chun khanglai ah hung lût in, ti to zel le hen ka vai nung gen kha diam chu ka he pua, ka het phâk dan dan in, kum 2019 vel ah hin khanglai committee member hin a hung lût to ta. Zia hi treasurer, sumkoltu nasan hin, 2019 leh 22 tiang ah hin treasurer nasan a tuk a, ka gen khial diam chu ka he pua, keima a lak hetna dan ah chun. Zia chu la pawl hinle gunchu tak in, Artote leader ahi kiti le le, kigen khial diam chu ka he pua, ti ngailun lawi hi tawh Arto deu in a mêl hinle a pu deu in ka he. Ama haw lawi hi, bial zaipawl ah le thei pa tawp tawp ahi, a la kisa le lua, a la pang sek ahi. Tu i conduct i ti diam, i puitupa lawi thunuai ahi, seilian ahi ua. Tu a neilote haw, nungâkte haw le lungdam um ma ma, i puitupa lawi vaihawmna i ti diam, committee nuai ah a la seiliante hi ua, lungdam um a. Zia gual ah chun, tununu hile ama phâk tawk tawk ah chu ka gen phatna hi kei lon keima hetna tiang ah chun, hiti gual ah chu a la pang zing leh a la sêm vel hi in ka he. Zia bâk ah chun tu tiang ah hin, tu a chia ta Pathian ni tiang ah khan Sunday school zillai zilsaktu union lam ah hinle a pang to zing ahi ti hi. Tu hile, a pawsal hung nei leh a hung pang zom diam chu i he pua. Zia ti tiang hi chu Sunday school ziltiltu hile pang to hi in ka he. Nungâk tunu zia gual tawhbang ah Lalpa'n ei vak chawisan piak chu, ama ziak hin Pathian ka chawihoi hi hen la, ka kipâk ma ma zing a. Zia chu chomcha khat vak chawl ka tin, a pawsal ding Sasâng hi vak gen kai vak ka e. Sasâng, Tangval Chinlunsâng hi upa le hi, a le lam ah chun a nu pa'n ding uh hi ka vak ngaitua leh, Pathian lemguat hile a la hi kha chet chet thun ka he. Mi za kai hi in ka he. Mi kisuang lel mi, mi kipha lam mi tak hi in ka he. Zia gual ding dan ah chu Lalpa'n a lemguat piak hi di. Amaute ni hung, gual a hung ki um thei ding dan ah a vak um hi chu, Sasângte'n le, Lalalte'n le, ka tununu hi a pu'n a gen phat tawh, a khut in a mai zian e ei la ti piak le tu tiang ah a chia tasa ka vak gen hi. Hung pawsal nei leh chu hung ha ka ten maw pua'n. Zia lam chu le ka gen ngam ta puai. Hilele, le hetthiam piak ding uh chu, Zia gual tawhbang ah a pum vak gen pha, ka ginchâk a bang maw ne ti kha ei ti piak dau inlang, kizil til phat unlang, kisuang la mi ahi, le hetlo kâl ah gûk hi kap kap ziang mi ahi ti hi ka mun het ahi. Bang hem aw sâng deu hile a thuak thei bêk pua, a nu leh pa hinle a vak zia hot bawl deu i ti diam, pau pha diam chu ka he puai. Hiti dan deu chu a vak bang hem ti deu leh a gûk ahi, a la kap sek ahi. Mi no, mi ne no i ti diam chi ahi. Ziakchun Sasâng nu leh pate hinle ama story i ti diam ka vak gen hi hen la. Tunung leh insung siam pha zo ding le ka he bêk puai. A naupang diam ahiloleh a piching put kha diam ti le ka lauthawng hi. Zia zosia chun le, tuni a hin a pi leh pute, a nu leh pa, a lutnate'n le ngaiven tak in lei le etkol piak ua, lei le dom thim piak ding uh ka kinêm ma ma. La Lal le Pathian he, Sasâng le zia gual tawhbang ah chu khanglai kochuam ah kimangchate insung kuan le hi ua. A pa hile VPC ah le puitu, khawsung veng sung ah authority hile puitu hi, sumdawl hile taima ma ma zing, gunchu ma ma zing mi ahi. La Lal hile ka hetna tiang tiang ah chun mi tawm nga hi in, amau insung ah vak lut thei ding ahina hin ka tunu hi ka vak thamuanpi ma ma zing hi ti hile ka vak gen hi hen la. Zia ban ah chun amau hi dang khat hun sawt la kha khang ke. Amau hi insung upa dinmun tu ka hi ziak un, a pi leh pu hinle bang bawl piak thei le ka nei pua a. Ahiziakin, ei Vaipheite i ti diam, ei thingtangpa chun go leh thil a le a la nei uh. Ka vak guan piak thei sun chu a pi in bêlpi hi vak kiguan piak inla ei le het zingna ding upa le hi bawk hen, a lutna ding chu bang hem, khul le khing ah loi thena bang thena um tak in le a mat tawk thei ding uh ti, Lianboi in hung chawi inla, a pi tawh vak pe leng uh, ka ut a, e chu la pi in la pute'n ka vak guanggal thei piak uh hi hen la. E chu lei het zingna ding un ti in, a pi chu le hung inla. A le zia chu a pute'n gen ding dan kilawm ah ka gen kha diam le ka he diak pua, ka gen thei dan chu mi lak ah i vak din leh i gen ding masa ding nunung ding le kihe bêk pua, genkhilte kingaidam hitin, i chan chu tununu hi kam khat ni tawh ka vak ba nuam a, Lalpa'n ken go thil le ka pe thei pua, Lalpa'n cha leh te malsawm hen la, insung a lutna ah nu pha nu ting, cha leh pa, suan leh pâkte nei hen la, dangka sum leh pai, in chen lo chen khawsak thu in, Sasâng leh nupa'n dam kim tak in, kikal kim tak in Lalpa'n malsawm a ti chu ka pauchapna'n ka vak lan ahi e. Lalpa lopina chang hen, ka kipâk hi. Kipak um a, puan le hun a hung mang thiam ma ma. Huti lawm lawm a kinaw le chu ngai pua. A gim mi het uh hi a um a. Chuleh i program u khan le nuai lam ah khan a um a. Zia chun, ti lawm lawm in kinaw dai tin, ahinla muang talua um u leh buai um kit dei ziakin, la hethiam leu hin phan tin. Tu'hin, pute'n hun a mang zo tau a, kochuamte hun pi tin zia hin, kochuamte hun a hin, KNP ta leh inlang, KKP ta leh, a um ei chun hung kizom ngal dingin i vak kihetsak a. Zia zaw phat chule special number pakhat ko kit hitin, nungak Kim Gracie a la kisingsa leh, ana, kochuamte hun pi tin. Masan, a um ma ma zing a, Thinboi hi, Thinboi hi, kochuam thazikin chibai hung bawl ka hi. Secretary pa hun le he, ding le he, ziakin lam ahi. Tuni hi poimaw tak a chun vai pa ziakin, kei nang a ding in ti ziakin, hun ding ka tin. Tuni Thinboi, i thâk hun pha tak mai. Hun tak a le ngaitua leh, khua leh van hi Lalpa'n hapta masa lam cheng kha nau nei nu maw, tuni khel phat a chan ngaitua leh dang phat huai le ka sa. Kipâk le um a, ziak a chun tuni hi Pathian thuaite malsawmna ni a bang hi ti kha ka gen hi. Thinboi hi nungak lak in le, nungak chun tak, kochuam in, kochuam in mi a kineina pen chu nungak tangvalte hi kochuam dan thiangtho ah zi nei ngei dingin i doisak a. Hilele amau in a tup lo ahileh, niam in va bawl ziang thei le pua'n. Himaleh an bawlte um leh, ngaitua leh kipâkna sâng a, kipâkna sâng kiti maleh kochuampi tak hin chu a chung ua hin kipâkna thilpiakte zat chuam chuamte bangma a kibawl bek ngai pua, kua chung in le kitilkhona tin kochuam dang khenkhat tin chu thil a bawlnau le, ei kochuam hin piting tak a vaihawmna'n kua chung in le kipâk thugen hi chau a, a dang sia chu kochuam sung ah department chuam chuamte'n amau vaihawm dingin kochuam thasik in a la bawl sek ua kipâk ma ma hi, ti le ka gen la. Tun le ka nung ah hin KNPte, KKPte hung tâk un le amau thu, amau bawl dan dan hi vaihawm dan in tan ding. Kochuam sung in Pathian chawihoi ah, kochuam dan thiangtho ah i nei, zi nei pasal nei hi i tam deu deu ding tau a, kipâk um a. Zia kochuam pitinna le hi, zaumna le hi, chuleh i chian ding dan dik tak i Bible in ei genna le hi, kipâkna hi gen hin a genna thei ma ma pua. Kipâk tak zia hi ti hi ka gen dan khat hileh ka nuam a. Ziak a chun kochuam sung ah hin chuleh nungakte, tangvalte, sum takte hin mi etton ding ah mi masang a chia le hiu, zi nei nailote sisi. Ettonna dingin nang mêlsuang khat a phut zel ahi. Zia tunin Thinboi le etton tak tak in kochuam sung ah hin a kimatna dungzui in, Pathian in ama pui a, a mualsua a, hitin, zi mai kin Pathian in umpi intin, dan thiangtho tak ah pasal nei nei tai ti hi ngaitua leh kipâk ma ma zing hi. A nu leh pa le chawihoi a kochuam bep hilo in, chule Pathian nasepna lam in le nu leh pa le a kam a pang intin, chule thugen in le bangma sawlcha dan um pua'n a, ama in le kochuam ah a dam ahileh kimang to zel ding ahi ziakin bangma zosia etton tak tak ah kam awkna neilo hial ding ahi. Tulai upate pau ding a gen taleng ei chu doi tak in le zi neina hin hi ti khang le ka to pua. Tulaite hi dang pha tak la hi. Ziak a chun, masang lai ka la gen sek a, unaute Mizote chu awn doi doi zu kha man lam sak lam tham bawl in le, kohhran dan thianghlim in kan nei dawn lawm ni a ti mai un. A phatna khat a um him him ka la ti sek a. piak chun eu vang ka ti lawn pum pum le ahi sam pua. Pha tak chan, ton tak tak ah hun bawl to zel hi Pathian a chawihoi ma ma hi. Pathian chawihoi kiti kam a chawihoi mai na ve um a. Nunchan a chawihoi, umdan a chawihoi, umdan a puakdok, nasep a puakdok kiti Pathian doi lam le hi thil lopi tak le hi. Ziak ah chun a gen thiam sâng in a nunchan thiam leh a zui thiam kha thil poimaw tak ahi. Ziaziak ah chun kochuam â ding etton tak tak la hinau hi a tak in la pawt ui ti hi ka gen tak tak hi ahi. Ziak ah kochuam in dan gen tak un, bang khat thilpiak khat bawl un um hile, thum sel kei lo ama vang i dan a hin, kochuampi tak hin chu, i chen nite hin pawsal chu numei chu le bangma bawl lo ziakin, zia kipâkna thugen hoi tak ah, thiamlo tak hile le gendok zo kile le, kipâkna sâng ma ma hi ti kha ka gen thak hi nuam ahi. Ziak ah chun tulai hile vangphat um tak ahi ta. Zani ka ngaituana um khat chu tulai chu kichenna kiti mawngmawng la mo thâng ngai ta lo. Ei gen le ngai talo. Pathian in mi hau a, a melkhu ding a chawihoi ding leh a sawngbawl ding Pathian a tam, Pathian nei tam ma ma ti ka mu chu. Mamaw bangkim le a tuak ding leh a chawihoi ding a tam. Ziak ah kochuam hin Pathian lopina kilang ma ma hi. Tule Thianmawi hi, zia ding hin ama'n ma tak in ma ma pawtdok kile, a dik tak ka gen mai hi, a pawtdok ding bia da puai. Pawlam lopina hi ama le hawl ahi pua, mi le himaleh kipâkna ziakin thilpiakte, tawiawmna dan chuam chuamte tamtak hi um thei hi ti kha ka gen nuam hi. Hi chu Pathian a pat ahi. Kochuam lopina le hi Pathian in a kochuam a mat dan le hung kilang dok chu ahi. Zia chu lungsiatna le hi, unau khawtuana le a mawi le ahi. Zia ni mawina ni, mawina thei kipâk um tak ah thil bawl nuam ma hi a kipat a pui hi ka mu thak hi. Ziak ah chun Thianmawi, kochuam in doisak tak ah, a doisakna kam hi la lungthim le ngaituana hinkhua um zing inlang, muizang tak in kochuam a dei ton tak tak leh Pathian gam nasepna le a sûn zan ah a zing a tâk ah a techa nu ching ching ah etton tak tak nungak nina ding hin, etton tak nu leh pa le la nge hi nge hi tu tak ahi. Kochuam in kingai poimaw ma ma chu nu leh pa ginum dan thiangtho ah hung kicheng nge, insung hun pan hi. Zia hi kochuam in, Pathian leh kochuam in a kineppina lian tak chu ahi. Ziakchun kochuam a ding mi ginum, mi detto, pawl thu leh mi detto, chule santhang chiana leh mi detto, lungthim lamzang, mi etton tak, kochuam nupi khat la hung hi ngei thei dingin Lalpa'n la mapui hen lang, malsawm hen lang, kochuam a chawihoi dingin Lalpa'n le nang hun chawihoi leh ti chu kochuam a doisakna chu cha chom ta ka hi a. Gen nuam tam leh le chan chu ngen ta ka tin, Pathian in malsawm hen lang, muizang tak in damsung nite hun ma to zel ta hen ti kha ka doisakna chu sa hi a, kipak e. Tuni kipak um tak in nungak Thianmawi ziakin mi zia zate hi takpi in a hin kisikhawm thei u kipak um a. Masan Pathian kiang kipak thu i gen hen la. Tuni hun hoi tak mai nungak Thianmawi in hun lemchâng tak mai ei guat piakna chung ah hin, keu numei pawlte hin kochuam sung ah hin, kochuam dan thiangtho ah pasal nei, zi nei a um chun kipakpi etsakna'n chêng 5000 in kipakpi ti, ti in ka la gen khawm u. Zia chu keu numei pawl inle zia chu Thenmawi pasal neina chung ah hin, kithâkna chung ah hin ka kipâk tak zet aw, bawl thei dang ka nei pua a. Tamtak pe thei le hen le, tamtak chu ahi pua. Bangma kham hilo leh leng an chêng 5000 hi hung lan ding ka hi ua, kipâkna'n. Zia piakna chun committee member zosiate kha i lim kilâkpi kawm in hung ding dok un lang, zia chêng 5000 hi nungâk Thenmawi piak tin un, i piak zo leh lim le vak kilai tin un, a hung ding dok un la, tu'hin chairman nu kha hung ding masa leh kipâk um a, tu nungâk Thenmawi committee memberte a um umte kha hung ding dok un. Keu Christian Khanglai Pawl ten le hun hung zin ngal ing ka tin. Tuni hun ah i thâkdaw nungâk Thenmawi hi khanglai ten le ka la mat phat chu ma ma zing uh, ka it ma ma zing uh hi. Ngaitua leh holimna chun KNP lamte hi kipâk ma ma ding ginchâk um a, contralto hoi tak nei ding ah a la kiging ding ahiu. Hile ka va gen uh chu, a la kinêm talo kiu la hung thadok ngal mai lo mai thei ka hiu. Aw la, tukum chu hung tu tâng ta di mai thei ka hi lai, la kinep ta zing un la. Ka va gen uh chu, tuni hun ah thâkdaw nungâk Thenmawi in kochuam dan thiangtho ah pawsal nei ding ah thupukna la nei hi, la sep khawmpite, Christian Khanglai Pawl la seppite hin ka ngaisâng tak zet uh, ka ngailut tak zet uh ti hi a masa'n ei la hetpi leh chun ka nuam a. I etton ta ka sau u, Khanglai Pawl in mi ka kitilnau leh ka kihilnau nasa pen le hi zia hi, zia zawm ah thupukna la hung siam hi ka za tak zet uh, ka hung kipâkpi tak zet uh hi ti hi ei la hetpi kit leh chun ka nuam a. Zia tuni hun ah hin thilpiak neucha ka hung pe ut u. Zia ka hung piak ding uh hi la khanglai chanpite'n Pathian malsawmna la don ah, la insung u vangphatna a chan theina ding ah doisakna lian pen ahi ti hin ei la pompi leh chun ka nuam a. Zia hi hung landok ken, hung landok mai ing ka tin. Um e. Numeite kha chu lim kilâk kha poimaw sek a. Bawl u khanglaite khan dan thiam tak in ti kha hung bawl zang khai kit u. Bawl dan chuam chuam e, kipak um a. Special number i ko masang in tuni hin i thâkdawnu a nei dite, a la dite hile i lak un hung pang ua bang ka sa. A pawsal di hile a he kha lo le mai thei di. Chuleh bang a he, a dite lah a chanchin haw chu dan lam leh ngaithâk theina nuam leh le ngaithai tiu in. A pawsal ding leh a palai ding Tangval Chinlonsâng leh Tangval Lamsamuel i lak un hung pang thei u. Hung dinpiak leu kipak um in. A puan a, a blue pen kha ahi, a pawsal ding chu a, a mêl hoi zawk kha. Kipak um e, la kichu la. Kisuang la kei lo in ti khan a la kichu inla, program a tawp tiang in ti khan, ei la kichutpi dingin la kichial ngal le pan e. Tu'hin mo nei damte hun dotpi tiu in, mo nei dingte ti zawk di intin, hung kuan lamte haw, in neite kua hem hun mang thei ding khat pen pen in, hun mang dingin i va chial in. A zaw di khat um ding ka ti leh, insung be theina, kei chu ka he ziakin, hiti tak tak hi kiti phat leh, la khu ka ging, ka ngêk thim ahi, ama hung ding pua. Hile masan, a upa pen, amau keu insung ah mo neite upa pen, ama hi mo neitu pen ahi, hung ding leh pha le. Ama hin gel leh pha ka sak le. Ahiziakin pun pe tho tho kei. Tu chung ah hin zia mawlawk ding ah hin Pathian in lampi pian siam piak a. Zing lam ah le gen hun le chu um kha mai thei. Le neu khat ka gen nuam chu, Chilunsâng hi ka chapa pau hi, tak ah tangval ah paneute kiang um ahi. Tangval kun hi um ahi. Ziak a chun, a ziakin ama hi mi upa pen hi. Ama ngaitua ding le vaihawm ding ah chun thil haksa tak le a tam tak pi um hi. Himaleh ka gen nuam pen chu a paneu leh a nuneu hin, tunin a paneu hi sepai a pat, a lawipa mawpuakpipa kum bul a pat chuti ding a la gen lawk hita, zia chu chu thak theilo, ama awk den ta. Tu program in a kisut thei ta ma ma pua, hung theilo ta. Dau ma ma le hi. Amate ni hin a paneute kam mai pa keu, nang insung mipi la hung kipâk ta ziang ua ei ti kha la ti lo, a lo theilo le. Amaute in bang hi, sel le so hile bang un se, arrangement a bawl sek sek ua. Tu chu i chênna ding hin, zi mo neina ding hin, amau panlâkna gen nuam a. Zia tabang hin thamawng tak in program a kisiam thei a. Zia na hin ka la kinep phâk lo, upa dan ah ka dinsak kha, nalai le dam theilo tak ahi. Hung ding kinep phâk um bêk se lo, tu chung in hung thei khel khel a kipâk um a. Ziaziak a chun, dan leh ama'n le bawlna tin dinsak khel khel dan ka ti ta a. Chu, dan gen gual tu hun tak ah thugen ding, ka gen nuam le le gen chu khang ka ka ti. Ziaziak a chun hung ding masa mai mai ka hi. Ama kha ding ziang ka ti, direct in masa ziang ka ti. Ziang ni kei ka hung ding ta. Zia na hin thei dan dan in pan kei ton Lalpa'n pachanate ei ngaisak a. Tuni a ni hun tak mai, khua leh van le pha ma ma ziang, i tun ziang hi ngaitua, mo thâk hun a pang thei ko hi kipâk ka sa ma ma. Hi chu ka gen hi gen la. Chun, tuni hin bang lam zosia kochuam lam le bangkim hi lemchâng tak in bangkim a um a. Kochuamte le bangma zosia hetthiamsak gual in ei ngaitua piak u. Hall lam hile le, bang lam hile le, chule bangma zosia nuam to tak in a kium a, kipâk ma ma ding hi. Kei u, mo nei lamte biakin kochuamte hi chuan kipâk lian tak ka nei u. Zing a le, program hi, zing program di hi a pi pen kichen ni ziakin, kei ding kilo chu kei. Tuni hung sia sia leh a hung ngailote le a thak tak in, ngaina tak in, hung pan teng teng ni ui ti kha ka hun sia hen la. Buainate, haksatnate um lo la, Pathian jal in, nasa tak in, ka ngainate ka hun gen hen lang, hung kisawng kit un lang, zia nikhua te hi, chial a chun ti ka ngai, ti ka pan chial hen. Tu'hin chan chu gen tang ka tin, la la, keima le hun piang e. Masapen in, hun kipichil tak lak ah hun man tak mai ei vak petu, puihoitu leh kochuam committee-te chung in kipâk thu ka gen masa. Kam thiamlo ka hi ziakin tam hung gen pua'ng ka ti, zing leh ka gen ding bei khan ti. production lam kha le kikhoppui huaitu'n ei vak bawl kha hung se ka ti. A poimaw hileh zing lam le le hun neina lai hi ziakin, vak bawl zo leng un a kimu suak tai ding a chia kit ngai ta pua'n un ti khan la tin. Tunin mu nop um sisi a hung lo le mai thei hi. Chu, gen masa. Lalpa'n i pauchapna mawl tak maiteu ei dawnhu piak in, hun sawt tak kipat in ka chapa pa Chinlunsâng in biakin a kawppi a neina ding program ah hin, pauchapna leh tha leh zung leh kawng bangkim zosia'n i umna mun chiat un pan i la lau a. Pathian in maipui in tuni hun hoi tak mai, ka mo ding uh hung ti ta'n ka tiu, ka mo ding uh thâkna programte haw Pathian in ei pui tung a. Keu le Manipur ah kipat in tamtak ka hung ut u, ahiziakin la lampi tuma kha bat talo ziakin, nuam ma mate le ngan tung theilo in, a lo theilote haw hung tung zo ham ham dinmun ah dingin Lalpa'n buaina kâl ah ma ei pui in tuni ah ka mo ding uh thâkna program poimaw tak mai ei matsaktu i Pau Pathian chung in a masapen in kipâk thu ka vak gen gen la. Thu tam gen pua'ng ka tin, ziakin poimaw tak mai kichenna program zing ah, keima program mang ding hi tâkna in, kât kisulo ahi ziakin, mimal ah, in ate haw hung vâk man lo, hung chial man lo ka hi ua. Ziak a chun tuni a hin, mo nei, a mo, a nu leh pa lamte program hi, chialna hun program ah ka hung mat mai uh hi, amau nei la hetthiampi ka hen la. Zia chun zing kin poimaw tak mai ka matna ding uh hin, nu leh pa, pi leh pu, u leh nau, suapi sanggam, ka het phâk uh leh ka het phâk lo uh, kochuam sung leh kochuam pawlam ah mi, khawpi sung um zosia leh khawhiang hei um zosiate haw zosia le ngan, zing ah program poimaw tak mai ah hin, malsawmna tam tak mai ei hung dot piak ah, a mun ah ei hung dinpi dingin la ngainatnau, la hepinau ka hung don a. Chun, nitâk lam ah kipâkna ankuang ka hi thei sun sun ding uh ka hung hi ding uh hile ngan, kipâk tak mai ah ei hung sawkpi dingin la ngainatnau, la hepinau leh la zangainau ka hung don ahi, ti chu tuni ah ka vak gen thei sun hileh phan a, ka kipâk hi. Dan a khan, mo nei dingte intêk pa kha hun pe dan a hung kinei chu ka hi. Inla hung kithau a, bang hileh a pha i ngai tin. Nungâk Thinmawi hi nungâk ahi. Nungâk sawt le kisa thim hing ta kha la hi, keu helo kâl in. Ahinla, hun hung kihei to zel in, a naw, a naw hileh a lawipa hung nawdok zo a ma ma, tin tuni program hi mang thei hi ua. Zia lam a eng a eng ing le mi bangza them um nalai hi ua. Zia gual dinmun chu ahi. Ama hi nu a ngâkna kha tu hi a tak tak chung hi ding dan ei ta. Kipâkpi um ma ma ing a. Chuleh, Thinmawi hi etton tâk ma ma ing khat ahi. Ama hi a kam a thiam a, a pawsal di hi le kam thiam tho, kam thiam gel gel ahi ua. Hung kina kei lo de hi ua, maban a in kam thiam gel, mi lungnêm gel tak mai hung kichêng dei ziak u hin, nupa neng um tak le hung hi ding un i gingcha. Chuleh, dan lam ei ngaithâk gual in Thinmawi hi chu taksa leh thagau in mi kipe zo tak ahi. Devotion ah zingkâl ah mi thaw masang ah biakin a pauchap a kuan nungâk um sun chu ahi mai a, ama hi. Ziak a chun, kipâkpi um ma ma ing a, kochuam in a hun guatna le devotion zingkâl pauchap puitu ah a min kilang zat zat nungâk ahi. Zia chun zia gual tuk ah, zingpi tak ah Pathian a la ko sek nungâk ahi ziak a hin, kipâkpi um ma ma ing a, tuni tiang in Pathian in zia gual a hin puitung in i mu, kipâk um a. Chuleh nêk leh dawnate leh a dang dang haw inle, tichun thiangtho tak mai hi. Thil khat a du ma ma ing hi um a, hi chu ne zel sek a, a bang em chung gen da mai ing ka ti. Hi chu ne zel sek a, tichun a sep di haw sêm zel a. gunchu tak ah Pathian nasepna leh taksa thagau ah pang zel ahi. Chun, keng tawh sâng a hung bu phat leh sâng a sâng e mai. A neu in la ngaitua kei kiu in la. Thianmawi in keng tawh sâng a hung bu leh chu, sâng a sâng ahi ti kha le le. A mêl le le hoi a tun e ma. Hi gual chu Thianmawi chanchin ahi a, chanchin i gen di tampi um a. Ahinla ken hung gen tam da phat ing ka tin, dan lam leh i gen thei um leh le gen zel i tin. Le tu'hin, la sa dingin nungak Gracie ko i tin, zia zaw phat chuleh hun mang dingin a u numeite kha la kisau en lang chun, KSP kochuam lam ah kipat in le tuni a Thianmawi doisakna hun mang dingin hun va pi tiu in. Chuleh a dang kha hung etsak kha i um chet pua a, hun awng kha chu ti khan a awng in hung theng intin, hung etsak i um lo ui chun, i gual thei ding ahi. Tu'hin la sa ding nungak Gracie ko tiu. Hello, hello. A masan, hun pha leh kipâk um, chanu thâkdawna leh maljawl dotpiakna program hi a tak ah ei chansaktu Pa Pathian chu lopina leh chawihoina i piau ahi. Tuni U Thianmawi kithâkna hin kei ngei le Pathian chawihoi thei ding ah ka um ziakin le ka kipâk diak a. Ka pi khan hung call a, ka pi Hatning khan, ka chanu â ding liu, ka chanu â ding ah la hung tel ding ka hi, Ebenezer Pathian ti la hi a doisak tak in, a chanu â ding liu liu ah hung tel a, ken le ka pom a, tu'hin zia la chu hung sa ding ka hi. Sâng tamtak nu hung hi dingin ken le ka doisakna sâng pen ka hung lan ahi. Ka bel Lalpa, nang bel la hi. Zia tiang ka tung theina Lalpa, nang zang ahi. Lopina tampi ka lak a, tu chan ei pui, ei ven a, la khâkna le lei khawpuana a lopi. Ebenezer, tu chan ei pui, aw ka Pathian. Lopina sâng, lam dang ka sa, ei pui tante, ka ngaitua in, zia tiang ka tun theina Lalpa, nang zang ahi. A lei pui in, lei kai kuai zing. Kum sia tang sia, a pat ei veng nang bel la hi. Thina umna tamtak lak a, ei veng bit zing, aw ka Pathian. Chan chan a Lalpa lopina chang ta hen. Pa um e, Gracie chung in kipâk thu le gen hen lang. Tu'hin a u numeite hun a mang nuam u, ama hun pi tin, zia zaw phat chuleh KSP kochuam lam ah kipat te kha hun mang thei dingte'n hung mang ngal leu, pa um e. Kipâk um ka sa a, thasiat um le ka sa. Keu ka hile a suapi numei, a ute ka hiu a, Thianmawi â ding ah a nu lian chate ka hiu. Tuni hun ah ka nau in dan thiangtho ah pasal nei ding ah malsawmna a chang ziakin, kei u a suapite'n le ka hun kipâkpi ma ma ua. Ziaziak ah chun, thilpiak neucha khat ka pe nuam u, zia chu a ute a naute khan hung chawi hen lang, ka nau Thianmawi in ei hung lâksak intin, zia thil chu ka piak zaw phat u leh ka hun kichaina hi mai aw. Thil khat hung gen be ing ka i. Sâng tamtakte nu hi ding Lalpa'n hung malsawm zing ta hen aw bawi. Keu ka hile Shillong KSP kochuam ah pat hung kalsuan ka hiu a, keu inle kochuamte'n kipâkpina, etsakna'n thil piak neu khat ka pe nuam u, zia chu ei hung sânpiak u hen la, zia zaw chuleh ka hun chainau le ngai zing ding ahi. Ale. A dang i um ta pua maw? I um tau lo hi chun, tu'hin thugenna hun nungâk Thianmawi hun pi ding hi ua. Zia zaw phat hile la sa dingin, Tangval Felix Damlalzem a nau kha a la kisingsa dingin i va hetsak lawk hen la. Tu'in nungâk Thianmawi a gen nop nop gen dingin, hun pi tin kisung la lo in, tuni ama ni le hi, i gual a hun matna ding dang le nei man talo di ziakin, kisung la kei lo in hun mang hen la, mipite'n la le hethiam ham ham leu in, ma ko tau e. Kipâk ma ma, tuni hun ah mi zia ei ngainatute mi tamtak mai la hung khawm u. Lunggil tak mai in la chung Pathian min kipâk thu a masa'n ka hung gen hen la. Tuni hun hi, kei le ka chan gual lo chang hun Pathian in damna ei pia zia gual dinmun ni ding thei ding ah Lalpa'n damna ei piaknate ziakin le Pathian chung in kipâk thu a vel ka tut kit hen la. Kei le thugen hi ka thiam bêk pua, ka kisung la sek a, ka zakcha thei ma ma zing a, thugen dan le ka gen ding gual tak in le ka gendok thei pua hen, thiamlo tak a hung gen ding ka hi. Tuni hun ah kipâk thu gen ding tamtak le ka nei a, ka gen khâk lo, ka gen khial khâk ding le tamtak um ding ahi inla, la ngaithiamnau le ka hung don masa hen lang. Chun, Zia ban chun tuni hun ah mi hung khawmtute hi a hun lul tak maite hung nusia in, keu insung program ate hung pangkhawm thei in lei ngainau a, mi site hung khawm thei u hile ka kipâk tak zet a, a ven kipâk thu hung tut kit inla. Chun, ka nu leh ka pa chung in le kipâk thu gen sen lo hi tamtak mai ka ba. Zia dinmun tiang tung thei ding ah nausen tuisik ka hi kipat in, ei la enkol u taksa lam hi thagau lam hin, nasa tak mai ah ei la enkolnateu hi tuni dinmun ah hin ding thei in ka um a, ka kipâk tak zet a, amau ka nu leh pa jal hatna jal in zia gual dinmun hi hung ding thei leh mu thei ka hi ti hi ka het ziakin le, a ven ka nu leh ka pate chung in le kipâk thu ka gen ahi. Chun ka pute ahiu a, ka pite ahiu, amau haw'n le nasa tak mai in ei sawmdawl u, pauchapnate haw'n le ei la he zel u, ka damlo ka hatlo in, tichun ka haksat ni in, ka genthei ni ua le bangtik lai le, ka pi tawh ka pute haw'n ei la enkol u, ei la sawmdawlte haw'n ziakin le, amau haw chung in le nasa tak mai in kipâk thu a ven ka tut kit hian la. Chun, ka nute, ka nu linte haw ahiu a, ka ute haw ahiu a, chun in lam ah umte, zia tak ah hung khawmtu ka chanaute haw chung in le ka kipâk ma ma zing a, zia gual kithâkna program, zia gual program ah te haw'n ei uk thei u, pauchapna in le ei la del sau sau u, amau haw chung in le tha tak mai in kipâk thu a ven ka gen kit ahi. Chun, khanglaite, ka seppi ka khanglaite haw chung in le ka kipâk ma ma zing a, ka khanglai hi sung in kei le ka thei kham kham in ka la sêm a, ka la pang zel a. Chun, amau haw'n le ka diklonate haw le hen tin uh, ka fellona le hen tin uh, hinla ei za thup zel u, ka khanglai chanpite'n le ei la panpi zel u, ka kipâk ma ma zing a. Chun, maban ah, tunung, tu ban ah le hat tak leh kigual tak ah amau le nasa tak ah khanglaite haw panla zel thei dingin le amau le doisakna tha tak mai in ka vak la ni hen la. Chun, ken le thilpiak ka pe nuam a, ka khanglai chanpite, ka nau in ei lâkpiak, hung chawipiak hen la, Boizem in. Chun, leader in ka, KKP leader in ei lâkpiak leh, i chu ka hun zawna hi mai dingin. Kipak um a, chomkim tak in hun hung mang zo a. Tu'hin tilkhona thucha leh malzawl dot piakna hun mang ding kisingsa i tiu in, Pastor S. Mangminthang, ama hun mang ding ko mang e. Ka vak he khial a, dan a ka gen lawk kha chu hi. La sa ding tangval Felix Damlalzem, ama zaw i va ko masa i tiu in, ama hi a nau ahi. Tuni a u kithâkna, a kisingsakna, la sa dingin i va ko ngal u in a. A masapen in pha pha ei petu Pa Pathian kiang kipakthu i gen masa u hen la. Zia gual a ka u kithadok ding um ahi chun, ken le ama dingin la khat kisakpiak hen tin, Malsawmtu Lalpa ti hi sâng. La mite â ding changgual lo ahi, la hepina le la hausakna chu mihing kam suak in a gen seng zo pua. Chaga gentheite sawmdawtu Lalpa, la lopina ding bangkim ka bawlte, changdaw Thagau Thiangtho in ei hung pawl in, limna kipâkna chu ahi. Chak a gentheite sawmdawtu Lalpa, la lopina ding bangkim ka bawlte, chandaw ka lungphai, dan ei zilsak in, mitin lunggil in thu hung gen zing in. Ka malsawmna thu ka donte haw hi, la gam a dingin hung mang zing inla, thilhitheinate la doi bawl bangin hung vut tha kit in, kei u ding Lalpa. Chak a gentheite sawmdawtu Lalpa, la lopina ding bangkim ka bawlte, chandaw ka lungphai, dan ei zilsak in, mitin lunggil in thu hung gen zing in. Kipak um khop mai, Tangval Felix Damlazem chun kipak thu gen e. Le tu'hin fuina thucha leh malzawl dotpiakna hun mangtu ding Pastor Penalty. Tuni Thianmawi kithâkna ding tawh kisai ah hun lemchâng tak mai ei siam piak a, boruak kilawm tak mai, ni pha ni kilawm ei musaktu, damna pha ei petu i Pa Pathian chung in a masa tak in kipâk thu i vak gen hian la. Tuni hi kipâkna nikhua hi dungzui in, a hungte zosia le a hoilo khat le la um pua ua, i hoi a kei le hoi ing ka tin, nang u le la hoi ua, a ziak chu Pathian jâl in, i gual dinmun lopi tak mai i vak chan thei a lopi a. Chuleh, Thianmawi lungthim ah Lalpa'n na hung sêm ah, ama doidan tak ah, kochuam dan thiangtho tak ah, zi nei, pasal nei ding ah ngaituana hung nei ah, zia gual program tuni lopi tak ah i vak mat thei u le a lopi ka sa. Ama chung leh a lungchang ah thugentu Pathian chung in kipâk thu i vak gen kit hian la. Chuleh tuni hung tukhawmte zosia, inkuate in chibai a hung bûk chiat tau a. Kei le tuni'n tak mun in kang ding ah, a bial pâktu pastor hina dawl in a hungte zosia chibai ka hung bûk kit hian la. Ka ngaitua leh Thianmawi hi a chanchin hi nasa tak mai in dan a hin, a pu lamte taleh, insung mi lamte taleh, nidang lai i ti gual leh la conductor pa i ti zel khel ua, tulai chairman pa i ti ua, aman le kichian tak mai in a hung gen zing a, i kipâk a. Zia gual nungâk kilawm tak mai, fel tak mai tuni'n kochuamte hin dan thiang ah zi nei, pasal nei ding ah i vak thâk thei u le, kochuamte le vangpha ka sa. Chun, kochuamte vangphatna bik kit khat chu, tuni kochuam dangte chan di leh vang chu it chu um thim di ahi. I ziang ta le le kochuam sung ngei ngei ah Lalpa'n lût dingin a koi a, a pasal le kochuamte, eima kochuam mani kochuam ngei ngei hi kit ding ah Lalpa'n le nei guat pat gal piak hi lopi ka sa. I gual ah le mei guat piaktu Lalpa chung in kipâk thu i vak gen kit hian la. Tuni mo thâkna ka chiana lak lak ah thugen thiam ni pen hi di dan ahi chu. Mun dang ah i chia leh pauchap di maw, thugen di maw, mi kikhuat zak ziang cha tawp lam ah tuni chu i program a chom thei khop mai a. Umdan tak chu, a kisuang la i diam le i he pua. Mun dang ah vang a tam zaw khut ta rei sei. Kipau le kipauchap da ziang ta hen la, an kuang lam kidel ziang leh ti a um ti um hi. E dan chi hi tuni hi, lemchâng tak mai vak ti diam. Ken le ka nop chan chan kigen ing ka tin. Aman le he pu, he pu ei ti, kipâk um a. Chun a va tunna di lam bang ka vak et ai la, ka en a. Ama lam ka en a. Zing le chu Pathian jal a i dam ai leh, Vanglakhawn a thingpi dawn ni di ahi aw ka ti. Zia lam pang, phung lam pang le gâl kai mai ka tin, a la hethiam un la. La he u e, Vanglakhawn kiti chu. Nopi kâng ver vur, zia dim dim ah, thingpi thingtâng lam ah in, tak hi khawpi la hi ua, bangma la la he pua ua. Kei thingtâng lam ka chiana zosia, Pastor pang kichu, thingpi la du em ti leh, e, du ngei di ka um, Vanglakhawn ah aw, ka ti chet chet ziang ahi chu. I upau, Upa Genthang le ken ka phone a in a min khu Genthangte ka sep lopi, Vanglua family te ka sep diak ahi chu. Ka ti dan chia chu a phung leh châng lam pang ah aw, a he tho kai kha aw, bang phachuam ngel lo di khat a kha. A le, kipâk um sawn sawn kit ti tai tin uh. Tuni chu a pasal lam kikhoi kha thei pua'n tin, numei lam te a di bep kha gen hung ngai di ahina tawh kiton in, holim ding a la kisingsai tin uh. Zia masang chun Pathian thu i châng pansan ding un, mun tamtak a le zia châng pansan ah thu ka la gen zel se thâkna program ah hin etton le hoi le hoi ka sa. Ziaziakchun, Thilsiam Thu bung 24-na, châng 60-na khu Pathian thu vak ngaithai tiu. Rebeka chu maljawlna a piau a, a kiang in, Ka suapinu, nang chu sâng tamtak mun sâng sawmte nu hung hi'nla, la suante chun a mêlmateu kul kotkhâk lua pek tau hen, a ti ua. Lalpa'n a thu i leng ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Amen. Ei lam ah tulai neukhat i hung pil thei tau a zia um a, kithâkdaw ni program ah i kithugen khum haw khu, nidang vang vang ah ka rei sei aw, a pasalte kol ti dan ahi ti dan ti kha kigen kigen ahi. Unau, a phung min va suak piak ta le. Simtete khat hi, zia i unau Hmar lamte tawh hung kichiang ua, a leh man sung ah va chia hung tun kit ua khu ka la dot leh, bang bang genna ve le, a ti leh, na hoi takte pastor u ang vaihât nau, a ti. Bang thu maw, a ti leh, ka tanu khu hoi zong hoi si in, a pasal tawh a hung kideih ua, a hung kiten thei u lah a vangpha hi mai niang a, lang le lang ah, a kideih lo le lah hi chen chin, bangma gâkna um kei lo ve le, a ti. A man zong a tawm a tawm 800 vei mai a ve le. A mu zo lo teng hu lam ah kisawl le hoi di a. Zia kha i va gen kit utna kha, tak ah Rebeka kha a suapite a nu a pate'n bangma gen lo malsawmna tawh a thâkdaw. Zia chu ei ate a kikhiakna i vak genna, gam cheng i vak kai khâk ahi. Kituak le kituak lo belbul mai thei chu. Zia tawh kiton ah chun, chanute hi a nu leh pa le vangpha ka sa. Tak hin in ah le um bet man lo in, khat lam a tun u leh biakin lam, bazar lam a laimu, laimu hi tawntung ziang ahi ua, a nupa nu i buaipi ah suk le to ah vak vak ziang ahi ve mi ti leh, ginchat sâng in upate'n ginchat lona mi sapi a kual e ti deu dan chiu leh, hi dan chia hin chanute a la phuihoi u, kipâk tak mai in dan ah chanchin i vak ngaithâk gual un, amau nupa'n ta leh a chanu nu le devotion ate bang mêl i vak mu thei ziang a, i gual chanu tuni hun ah lopi tak mai ah a vak thâk thei le man tam ka sa, lopi le ka sa, i gual ah hun a vak chan u, cha le nau gil a gochan a vak nei hi a lopi khop mai a. Awle, hi tawh kiton ah chun neucha tamlo vak ti liang lawm lawm di le la, vak hi thei, vak gen tam tak lut di lei sam pua'n. Tunin Thianmawi hi pasal nei di la ta, tuni kipat chun tuni tak program hung kichai ta leh, dinmun la chia khâk ngailona lam le hung zawt inla tin, lam haksa hung ei châng le hung um intin, lam nuam tak la taw châng le hung um in tam sung ni ahi maw. Hi tawh kiton ah chun lang chia to zelna ding ah hin, tunin a masa tak in kochuamte hi'n la nu leh pate'n Rebecca chu a suapite'n sâng tam takte nu hi a, lawting di a vaithâk gual uh chun, a masa tak in a hung kithadok ahi. Hi tawh kiton ah chun la chawtkhâk ngailona gam lang tun phat ahileh, a châng hileh la kisik ngoih ngoih châng le hung um ding khawvel hi a lo theilo hi. Ahiloleh bang pal kha ka tam, bang ti kha ka tam, i ti châng le um ahi chu. Zia hun ah chun Lalpa'n ei lemguat piak ka damsung dia ding ah, zia lam zawt ding ah keima doitêlna Lalpa'n ei doitêl zawk ahi, ti a kha, zia lungthim nei ah nasa tak mai ah lang, Pathian lam ah lang kihasut ding i kidoisak hian la. Chun la va tunna ding mun kha hung gâl ah mit chuam deu in hung en him him ken la. Zia mun hi Lalpa'n ka missionary field ding ei piak ka damsung ah, zia tak mun chu ka thina ding mun ahi ta khen, ti a kha, zia la tun phat leh, haksatna bangzat la tuak in, tuak i pua'n lai ti pua, tuak in le ei ti diak puai. Khawvel ahi, zia hung tun phat tak leh Ruth chanchin kha a la sim zel inla, zia tiang ah chun, zia tiang ah chun nangma leh nangma hung kisat zel dingin le i vak chial inla. Chun la hi di zosia nung lam kha hung pan kin la, pat lo di tiang va gâl bawl ziang di le pua. Ka insungteu khat ah hung gen ka te, ka mote khat uh a tai di phot phot leh hung kiphone, kei kha hung phone sek. A tai di dan ken ruamanna, unau Mizote pau le ka gel, ka ngaitua sek ahi chu. A tai di dan, a tai lo theilo hi ta. A pasal in, tuni ta, in na la pawt, na nusiat lo le hi theilo di ti ta chu, tai lo theilo bai lo di. En la, sûn khua zan khua va kigât zo lo ta kha. A tai di dan roti nung bawl khu le thil nop chu ei sam lo ve. A tai di dan ken kang guang gal a. Ahile, ama chu a jam dingin a inkuate kiang a jam ka hi ti a gen theilo di number one. Ing bawl piak chu a hak tho ten ten ve. Ahi vang ah la suapite, khuti ahileh keu keng lang tun ut lo ahileh, la suapite la mai ngâk pen pen kha kua um diam la thu zaw thei ding, a ti. Zia tak khu ka tunsak ah khatvei kha, a zing ni ka va chia, a tai hi napi a tailo dan dan a, a sopipa kivak gen khaw le chu thil nep chu hi, thil nep chu hi diak lo. Zia ka vak gen kitna chu, la haksat la poimawna chu, la nung lam in tut him him ken la, la suapite, la pasal lam ah chun tut zaw leh, zia khun numei â ding a changkâng ah, tu taphot phone ah i nute'n a la het masak zawk, a pate'n a la het masak zawk ziang phat leh khawvel in buai ta sek ahi ti kha tunin i gen kit hian la, zia ding chu hilo dingin, tunin lopi tak mai ah nu leh pate'n, kochuamte'n, sak leh thang u leh naute hin dan thiang ah pasal nei ah ginum tak mai ah va khawsa ding ah hung thâkna kha, zia kha bang gual i gen tâk gual haksatna hung tuak ding lechin Lalpa ti ah, Lalpa kha suang in, la nung lam in Lalpa mu koi in, la ma lam leh hile bangkim zosia Lalpa hung koi inla, la haksat la genthei hun in la ma lam kha hung bêl tinten phot lechin, zia chun Lalpa'n la ma hung pui zel ding ahi ti kha i vak gen ut hian la. Chuleh, zia tawh kiton ah chun numei tamtak hi bang hem nung lam hung sai tâk luat a tichun, a hem nung lam tawh hung kiconnect hoi tâk luat phat leh khawvel hi haksatna a la tuntu poimaw khawk tak khat ahi ti kha i zing kawm in, nung lam kihei kit lo in, nung lam ah thil umte hemil in, ma lam del ham ham a tiu Paul in a la gen kha. Zia kha nang le bang gual hi ziang ta le le, ka ma lam chu kei â ding ah Lalpa'n ei guat piak ta chu, bangtin a um thei diam, bangtin ka khawsa thei diam ti kha, zia kha ngaitua zing kawm ah, na ma lam ah la hung chia zel ahileh, Lalpa'n midik leh miphate, ama ding ah mi ginumte chu bangtik lai in le hemil ngailo ahi ti kha, zia thu kha he zing kawm in, nasa tak mai ah pan nang lâk a, ginum tak mai ah la pasal â ding hitaleh, ahiloleh la insung mite â ding hitaleh, nang pan to zel ding hi tuni in i vak kidoisak ua. Zia tawh kiton ah chun tuni kipat hin la insung mite'n le kinêm tak in a hung kithadok ahi. Kochuamte'n le, u leh naute'n le, zia chu aina tawh kiton in nang le ginum tak ah hung panla ah, la kal lang suan kha i kidoisak thu i vak gen hian la. Gen tamtak luat le thilpha ahi diak pua, i gen thiamlo tawh zia chan chu i vak gen thei hian la. Lalpa'n a thu i gen daw sunte i chan chiat in mal ei sawm piak hen la. Amen. Lungsiat tak in ding tia le. Thianmawi, tuni kipat hin la pasal kiang zuan ding la hi ta. La chiana zosia hin hung phung ting inla, tu leh cha tamtak nei inla, damsawtna hung chang inla, la zotna ding mun la tun phat leh, nu ginum hung inla, sâng tamtakte nu hung inla, kipâk tak mai ah la dam sung ah la pasal tawh cha leh nau tamtak nei ah, kipâk tak lim tak mai ah hinkhua mang dingin tunin doisakna ka hung pia ua. Zia ding ah chun Lalpa'n la chiana zosia chun hung kitonpi hen la, la chiana zosia nangma puitu Lalpa hung hen la, sum leh paisana damsawtna tawh bangkim in Lalpa'n hung malsawl in hung umpi ta hen ti in Lalpa min in ka hung thadokna ka hung nei ua hi. Amen. Pauchapna mang i tiu. Pauchapna mang i tiu. Lalpa, tuni hun ah, tak mun ah ka chanu nu Thianmawi hi nangma dan dungzui ah pasal nei thei ding ah nang in bangkim la lemguat piak a, tuni ah insung mite hitaleh, Lalpa, sak leh thangte hitaleh, ama thâkna kin programte vak mang thei a ka um ziak un ka kipâk ua, kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, nangma'n zia gual a neu a pat ngaituana lungthimte la la umpi a, kipâk tak mai ah, zia gual program, sak leh thangte kokhawm ah, kipâk tak vak mang thei a, Lalpa zia gual nangma doidan na siam thei dia la koi ziakin le kipâk thu ka hun chiu hi. Lalpa, tuni hin ama le pasal hung nei ding ahina tawh kiton zing kum ahi dan a te in, ama insung a nu ngai tak, a pa ngai takte, a unau a suapi ngai takte nusia in, a pasal kiang lam, a zotna ding kiang lam hung zuan ta. Lungsiat tak mai in, Lalpa nangma'n a umpi inla, malsawm inla, nangma jal ah Lalpa, a kipâk tak mai ah, a tunna ding munte dam tak mai ah a tun a, a pasal neina mun ah Lalpa, mi phung ting, sapi ting hung hi to a, nu sâng tam takte nu hung hi a, nangma Khrista insung dinmutu nu hi um leh fel hi thei dingin, nang in malsawm a umpi lechin ti in la lungsiatna ka hun dong ui. Lalpa, tunin keu piak thei bangma ka nei pua, keu a kochuamte ka hi pua, a pianna nu leh pate, a pi leh pute, a suapi a lawi leh paite ziang ta leng le, ama ding hisak thei bangma ka nei pua. Hi ziang ta leh le tunin ama ding ah ka hung pauchap piaknateu nang in tu in sânsak inla, nang in malsawm piak dingin le la lungsiatna ka hun dong kit hi. Lungsiat tak mai in genthei haksa a sak châng, ahiloleh buaisia kisak châng in le, nangma ama a panpitu dingin a kiang ah la nangma la ding zing inla, nangma jal ah a pasal tawh lim um tak leh thadam tak mai hinkhua va mat ua, damsung a hunteu lim tak mai a mat theina ding un, nangma'n panpi inla, a tunna mun ah hin, nang ama tun ah kipat a lutna mun hin malsawmna delzui inla, Lalpa, Mosite, Josephte, a lutna gam gam ua nang in a gam tiang ah malsawmna la tunsak gual in tunin tak mun ah ka chanunu, ka suapinu, nungak Thianmawi a lutna ding mun le nang in malsawmnate dungzui inla, nang in kituapi lechin ti in la lungsiatna ka hun dong kit ui. Lalpa, cha leh naute le a nei a, sum leh pai nei leh guate leh bangkim ah nangma'n malsawm inla, a tâksa a genthei hun ua nangma'n la van tukver hawng in malsawmna tamtak tawh a la delzui ah nangma'n a la umpi a. Chutia Lalpa, hun hung chia zel ah, kochuam lam hitaleh, khawtâng lam hitaleh, insung lam hitaleh, tamtakte'n a mu phat uleh, a za ma mau nu, a kipâknau nu ahi theina dingin malsawm ah umpi lechin ti in la lungsiatna don in ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hun dot piau hi. Amen. Ka hun chu a zo ka hi mai e. Pa Uma fuina thu leh pauchap piakna ka mu nuam tak i va ngaitha ta. Ka lungthim ah khat hung um chu i va ngaitha zing lai un, kithâkna ti hi a vêl a vêl a um di chi ei pua. Tuni a Thianmawi â ding ah hinle Pathian in zia khawvel damsung hinkhua a hung matsak, la tawp ni ah thâk ahilo ngal leh, tu ban hi chu thâkna kha um talo dingin ming lam mawngmawng a le nang le pan la lâk a ngai a, chuleh zia gual dinmun ah chu um lo dingin le Pathian in hung umpi leh ti hi va kidoisak a, ka va tâk lo chak ahi. Tu'hin kipâk thugenna hun mang dingin insungte cha Pu Tinthang, Pu Tinthang ti himaleh ka pa hi a peilo ziakin, hi sêlna a lo ziakin a hung ding zo pua, a hung ham hamna chu ding zo lo in a um a. Ziak ah chun kei ama thasâng in ka hung ding a. Zia chu mipite'n chapa lianpi'n ka hi, hina dawl ah ka hung ding ei ti kha, ahilo khenkhat le um khan tin, vak introduce ka kibawlna le hina. Tuni hun ah ka chanu nungak Thianmawi tha ding ah program mang ding ah hung zosia, kochuam mite he chuleh sak leh thang ah u leh nau ngainatute haw zosia, a masapen in Lal Jesu min in chibai ka hung bûk masa hileh phan ei. Kipâk thu gen ding ka hi. Kipâk thu'n lût ngal zing hitin uh, thil dang gen lo in. A masapen in tuni hun, Hun pha program hi mihingte'n a la guanggal himaleh ei lawtinsaktu hi Pathian ahi. A ni le a nuam a, khua leh van a nuam a, gawzuk le a um pua. Neukhat chu sa thim hiau ho leh le ahi um di ti a um pua. A nuam ma ma boruak, zia hi Pathian in a thawn ah ei piak ahi. A masapen in Pathian kiang in kipâk thu um masa hen la. A ban kit ah chun tuni hun ah program poimaw tak ah hun mang ding i Pastor S. Mangminthang, ama'n le tilkhona thucha leh malsawmna ei dot piak a, kipâk um tak mai in ama'n le hung supi ting thei a, ama chung in le kipâk thu i vak gen ahi. Zia ban kit ah chun tuni hun ah zia tak mi gam ah um i hi ziakin i in i luanateu haw ei dawl lo, chuleh kiting zo lo ngawn a kihi ziakin kochuamte kiang in phalna zia tak hall sung hitaleh, chuleh matchâk thil um leh bêl, thil dang dangte haw, hallte haw a la kidon a, committee in, kochuam committee in ei la phal piak a, kochuam committeete chung in le kipâk thu ka vak gen hileh phan tin, zia ban ah chun KKPte ahiu a, KNPte ahiu a, amau in le a theina chiat in pan la in decoration, hall decorationte chuleh thil jat chuam chuamte a kul leh poimawte haw, insung mite haw la hung kithuapiu a, tuni hun ah hin i programteu haw success ahi ti hi a kichian ma ma. Ziaziak ah chun khanglaite hi nupi pawlte chung in le kipâk thu ka vak gen ahi. A ban kit ah chun tuni hun ah hin kochuam mite i hiu a, chialna lekha hi i piak khâk, piak khâk lo le um kha mai thei. Ahinla, kochuam ah le a la kipuang a chun mimal ah le a la kipia, i ngai poimaw a, tuni hun ah hin chutnate haw dim chil chel in hung chu a, zia kochuam mite bep le hilo in sak leh thang ah u leh nau, suapi sanggam, thianmawi, kithâkna hung ngai poimaw ah, tuni programte hung supi tin piakte haw chung in la bawn u chung in kipâk thu ka hung gen hileh phan e. A ban kit ah chun zia tak ah program hung kisun, zia tak ah chanmun neite haw zosia'n le a hun tak leh a mun lua thei ah, supi ting thei ah i um ziak un, special number pete hiu a, chuleh a dang dangte haw i hiu a, zia tak program ah chuangte haw zosia hung supi ting piaktute haw chung in kipâk thu ka vak gen ahi. Zia ban ah chun tuni hun ah program a nop diakna cameramante hiu a, a lul diakna kum bangzat a hem zaw leh le et kit thei ding ah ei hung siampiakte cameramante haw ahiu a, still le he video le hung lau a, kipâk um ma ma a, zia hi vaikhonung leh et ding ah kilawm ma ma, nop ma ma ding ei hung siampiakte chung in le kipâk thu ka vak gen hileh phan e. Zia ban kit ah chun tucha becha insung dongchate hi becha a pi pen hile a nasepna ziakin out of station in a um a, suti a mu thei pua. Zia ban ah chun a lêk lam ahileh a têk kit ta. Zia ban ah chun tucha lam ahi kit ahileh têk lam hi kit ta. A neu lam zia gual ah chun mi hi a kitasam ma ma a tawi ding. Ziaziak ah chun insung mite'n kithuapi dingin mi a kichial khawm a, a min u vang kigen leh kigen khial intin, insung dongcha kithuapi ah nêk leh châk ei hung siampiakte haw zosia chung in kipâk thu ka hung gen hileh phan e. Zia ban ah chun ka gen khâk lo a um tâk leh le, tuni hun ah hin ka kipâk ma mau ti hi a thak in ei vak hetpi leu chun uh ka nuam a, mipite hung khawm zosia chung in a thak in la chung un kipâk thu ka vak gen hileh phan e. Tu'hin i cheng chu kipâk thu ka vak gen thei hintin, insung dongchate, tucha bechate'n thilpiak neukhat Tuni hun ah nungâk, chanu nu nungâk Thianmawi dan thiangtho ah kichêng ding ah thâkna program ama lungthim tak ah supi ting thei a um hi ka kipâkpi ma ma zing u. Ziaziak ah chun kipâk etsakna tawh zing hun a te ahi. Chichun zia ban ah chun maban ah lam a hung zawt to zelna ding hin doisakna ka latnau le hintin, ka kipâk uh etsakna le hintin, insung tawite khan, nute haw khan, la bawn un hung unlan, thilpiak kha hung pe leu chun. Tui vot beng kipe le la, thapuan tin a pau a hung tun a, tui lum a um piak a, a kisuksak. Hi chu ka bawl thei sun ahi. Tu'hin an nêk di lam pang announcement bawl ing ka tin. An nêk hi i chia di dan uh hi, chuleh a minu hi voksa a kibawl a, a pok a kibawl a, voksa ne theilote â dingin âksa a um a, chun âktui le a um a. Kisuang la lo hial in zia ka ne thei puai ti unlan, tuanvaite kiang in kisuang la lo hial a va daw mai ding leh va gen mai dingin mipite haw i va kihetsak hileh phan tin. An ne i chia di dan uh hi, zia lam ah i nung lam uh khun, zia lam ah khun lût hitin u, a zaw leh hall lam ah, Sunday school hall lam ah khun ne dingin kisa leu hin uh phan tin, zia chu mipite haw'n lungsiat tak mai in usher te'n a ti dan kha a la ngaiven leu hin uh kipâk um in ahi. I cheng chu ka gen thei leh kipâk thu ka va gen thei hi aw, ka kipâk in. A nu'n le hun a va mang nuam zat a, va pe va ti a. Kipâk um a, tuni hun hin i ti gual chan lopi tak mai ei hung matpi ding ah nu leh pa, u leh nau, gual leh pai, khawsung ate haw, hun man tam tak takte hung sia zia ti gual a chanu thâkna program i hung matpite zosia chung in kipâk thu kigen ta le le ken le ka kam ngei in ka gen ka ut ziakin, la bawn u chung in kipâk thu Pathian min in ka gen hi hen lang. Tuni hun ah hin thu tam le gen ka gu pua, i pastor pa, malzawlna i dok piaktu pastor pa le thilpiak ka vak pe nuam a, zia ban chun la ei sak piaktu nungâk Kim Gracie leh Pi Kimboi le thilpiak niamcha ka vak piak nop ziakin amau ka ko nop ziakin hun ka hung lâk ahi zaw. Tu'hin i pastor pa'n thilpiak niamcha ka piak nop hi ei hung lâk piak dingin ka pau tawh vak sil, puan khat ka vak silsak nuam u. Pastor pa hung ding hen lang, ka pau tawh puan khat vak silsak nuam u. Tu'hin nungâk Kim Gracie la ei hung sak piak a aw ti, ka phutna gual tak a lawting tak ei sak piak thiam le ka sa, ka kipâk ma ma ziang a, zia la kha hoi ka sak ma ma hi. Ama chun kipâk thu genna in zia thilpiak niamcha hi ka vak piak ut hi. Chun Pi Kimboi le a la sak kha ka doi ma ma hi. Thianmawi malsawmna leh Lalpa'n a puihuaina ding thu, a thu hoi ka sak ma ma ziakin ka nau hi ziang leh le, a thiam ziak hilo in, ama'n le chate haw chung ah ken le la khat sa leng, lei khup leh sa leng, khawk diam ei ti, ama'n le ka khupna dungzui ei sakpiak ziakin kipâk um ka sa, ama'n le i pi Kimbawi in le thilpiak ei hung lâkpiak leh phan e. Tangval Felix Damalzem kha kei a hi ziakin piak da ka din, ama chung in kipâk thu ka gen a, ama le a u in bawi, ka kithâkna chun la khat bêk ei sakpiak lo di maw ti ama kha zakcha kisa. Kei le bazar ka kaina khan bawi min la u te'n kithâkna ding ah, a naute ngaina tak a hung chial chu ut mai ta ka tia, ka zawl ka zawl a, ahileh bang khawk di hem, thiam chu ka thiam pua, ka zakcha a tia, thumang tak in a hung sa, ama chung in ka kipâk ma ma ziang a, ti gual hun a, tuni hung khawmtute zosia'n lei hung kipâkpiu a, lei ngainau a, lei khawtuau hi ti ka he, sak leh thang a, u leh nau, lawi leh pai ti a zosia chung in a vêl a vêl in Pathian min in kipâk thu ka gen a, dan leh dan a ka mang kuang pa'n, an kuang thu hung gen a khan, ei bawk nu an ne lo a sia um lo dingin, tui leh tui lo leh mepok hi ziang le le lei ngainau, lei sukpi tin piaknau ahina dung tawh kiton in an kuang kha ne lo a um lo ding hi bawn un a vêl in ka hung chial kit ahi, ka kipâk hi. Kipâk, a kipâk ma ma nau leh le kipâk thu gen lo khat ka he. Kisuklat lo theilo in le ka ngai a. Thianmawi hi a doi um lo leu buai um dei chu maw. I chanu min ei doipi kile kipâk um ei chu. Zia khan a doite, a pawsalte, a pawsal di ma ma hi, chuleh a chanaute haw ahiu a. Amau chung ah i kipâk thu, a kipâknau ka hung suklat piak hi ang la. Khenkhat â ding ah chu kipâk um lo mai thei. Amau chang leu ti le la um zaw mai thei hi maw. Hilele a chang zaw dang um ahi zia khan, tunia a la doi thei pawsal ding, kitup tak mu ding dinmun a um hi, a pawsal lamte chung ah kipâk thu i va gen ahi chu. Le kipâk um a, tu'hin i hun uh suktawp lam ko tai tiu in. Ka thiamlo ziakin i doi gual un le, ka hung pui ui thiamlo in ka kihe, ei ngaidam unla. I hun tawpna dingin Pathian pâkna la i program a um dungzui in, labu ah 19na i Pathian in ei pui zing hi ti la kha mipi'n vak sakhawm i tiu in, i zaw phat chuleh hun khâkna leh an kuang latna hi Pu Lamzakai Vaiphei in i la sak tawp phat phat leh a hun hung la ngal dingin i vak hiatsak lawk hileh phan a. Ama khut in ei pui zing hi. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. Ama khut in ei pui zing hi. A zuitu hoi tak hi dingin. Ama khut in ei pui zing hi. A châng châng le ka lungngai a. A châng châng le Ka gitlote ngaidam intin, ka thi hun tiang in jam lo in, Jordan lui gâl chu kai tang ka, ei pui zing hi, ei pui zing hi. Ama khut in ei pui zing hi. A zuitu hoi tak hi dingin, ama khut in ei pui zing hi. Pathian mangtu'n i pâk a ti. Van lopi pen a um ka Lal leh ka Pathian uh, ka kipâk ui Lalpa, tuni hin ka chanu, ka tunu leh ka suapinu, nungâk Thianmawi in la dante zui a, la thupiakte zawm ah pasal ngalchang nei ding ah kisakna hun poimaw tak mai, thâkdawna programte haw Lalpa, la lungsiatna lim nuai ah buaina bangma umlo cha hung mang zo thei ah ka um ziak un ka kipâk ua, la min lopi pâk in kipâk thu ka hun gen uh ahi. Lalpa, maban a le zing hun a le program poimaw takte haw ka neina lai u, ziate haw cha chule buaina bangma umlo cha, la min lopina ding leh nangma sumêl patu ding ah kitu tak ah mat ahi theina dingin le la lungsiatna ka hun don uh ahi. Zia ban ah chun Lalpa, mihing taksa umna lai ka hi ua, ka taksa bu â ding ah kul leh poimaw, nêk leh châkte haw, in nei lam a patte haw in siam fel in a um ta. Zia ka nêk ding leh ka dawn dingteu haw hi Lalpa, ka taksau leh ka thisan zungzam ute â ding ah damna, i sêlna phate ei siampiaktu hi thei dingin, ka chan chiat ua ding ah ei malzawl piak dingin la khut in ka hung kolsak uh ahi. Lei puihuaina leh lei kaibâtna, la zangaina ka chanteu zosiau diak ah kipâk thu gen kawm in, ei hepitu ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung don hi. Amen. Min spec vom niang ang ke buang kha lo ma. Ang ke ta dem ma. No makeup. No makeup. Zan ta ka kang u. Jelly soap nuai a lam tai dawt chet la keu kam tai to. Mukbang bawl ko le le. Ha? Mukbang bawl ko. Mi piak lian le. Sabia ka mo. Kan ta ta. Tulai tak a chu la phone le hung nei a ni. E, nangte ni la hung kisuk to. Lamzel ma pa. Tha bawl lo ki to kha. Ka thari chu ma. You want dal tui? You take the water one. Full pau le het. Long pau. Ha? Long pau. Ba le het. Hela viral ke. Ka tam deu pe. Ka i mut kisuk lo hela bol le. Dani mi viral sa ka ye pen ni. Chu nang gen di la ko. Man kisimna. Saba. Saba ku toi. Vak choi u le lim vak tha bi ti ko. Pasal le dok in mai. Choi, choi nang la. Nang la khan la choi. La le la pang. Lam pai ve le. Ai, a ti. A hun ta chu la mi. Ngan gen. Gen le gen masa lo. A kichai chai tin lo. Zia hi putan seal 10 ka khum kha, seal kua hi a sânnau hi. Pakhat, pani, pathum, pali, panga, pagup, pasagi, pagiat, pakua, seal kua man hi sa pa zia hi piak ua, seal khat hi dam seal dingin ei hen dam piak ua, zia chu ka khum nailo ahi, ka bat uh ahi, ti chu ka hung gen ahi. Pute chung in kipâk thu ka hung gen u, zia gual a khawtunau ei etsak, ei piak ziak un dam sawt u hen la, i laichinna le hung hoi zel u.